sake of muofhe. U itela muofhe ngori engedze vhungana vhuraru. Hi guys. Yeah? One extra pap. How many? Because 15 rand one is three portions, like three scoops. Yeah, three scoops. Three scoops. Not six. Six. Muofhe ndi ḓa vhungana? Three I write it. Vhona zwi fhedza. Huh? Vhona zwi fhedza u vhona ri khou bva ngafhi. Hmm? Kana a ḓo ita masaka. Ndo tea nga mini? Kha vhudze muofhe. Muofhe. Are you sure? Are you sure? Zwi nga si konadzea a thoma u fura muofhe nṋe ndi sathu fura. Muofhe a ri o fura zwi ḓivheni uri a hu tshena ane a ḓo ri u khou ṱoḓa u engedziwa. Maramba muno kana vhathu vhoṱhe vha vha khou posa afha. Rambo kha ḽi fhela. Ha vho ikukuna. Chicken oh. Huh? Maṅwe marambo oṱhe a chicken o fhelela kha muofhe. Ndo fhela chicken. Huh? Hana zwi ḓivha zwone. Oh, ndo dzhia two. Heyo tea khou rwa nga Andrea. Ha Andrea arali vha hone. Yes, mama. Ah, vou dar uma drink. Ah, vou dar uma drink. Ai, ai. Vou levar a tua. Hey. Vou levar. Ha ni a zwi ḓivha. Eh? Zwi a ṱula. Zwi a ṱula u thoma fura nṋe. Zwi a ṱula u thoma fura nṋe na muofhe. Nani maḓi. A vha na maḓi. Lani no relax, heyi ṋama yoṱhe ndi yaṋu. Chillaxani. Ṋama yoṱhe heinoni ndi yaṋu. Eh? Eh? Vha vho renga zwikupu zwiraru vha sala zwingani? Zwi amba uri vho ḽa muṅwe na muṅwe ḽa tshithihi na hafu tshithihi na hafu. Eh. Hadiwa tshithihi na hafu ha sala tshithihi na hafu. Vha khou maintaina figure. Irani vha dzule ṱafulani nthihi na muofhe u ḓo vha sumbedza uri how to eat. Muofhe u ḓo vha sumbedza uri hai vhuswa a hu tambiwi naho. Tshelede yaṋu i nga si tambisee hu na muofhe.